Bonivet esitleb Rannavalla Premium 7 Grand Prix. Sellel nädalavahetusel Pärnu rannas Viking Line Cup laupäeval 14. juulil algusega kell 10:00. Finaalid pühapäeval 15. juulil alates kell 11. Kaasa mängivad Viking Line, Gold Sign, Europark ja Hartwall Jaffa. Ametlik vesi Vitautas. Meediapartnerid Spin FM, Kanal 2 ja Delfi. Eesti võrkpalli toetab Kredit 24. Tonibet. Tulnud suvepealinna Pärnusse. Ilmajaam andis tormihoiatuse, lubas vihma ja tuul. Kohe vaatame, kuidas mehed palliplatsil ilmaga hakkama saavad. Seekord see Premium 7 Grand Prix Viking Line Cup etapi raames toimus ka Ida-Euroopa võrkpalli assotsiatsiooni rannavõrkpallisarja Eestis peetud osavõistlus. Mängijaid oli kohal peale Eesti ka Venemaalt, Lätist, Ukrainast ja Valgevenest. Kokku kvalifitseerus põhiturnirile 12 Eesti paari, kellest otse poolfinaali ühelgi paaril jõuda kahjuks ei õnnestunud. Meeste turniril jõudsid kolme järjestikuse võiduga otse poolfinaali Venemaa paar Aleksandr Iholetov ja Aleksei Jutvalin ja Läti duo Armand Abolins ja Haralds Regsa. Naiste turniiril said põhiturniirile sarnaselt meestega 6 paari Eestist, kellest 6 parema sekka jõudsid vaid Kerti Külm ja Triin Kuusk. Nemadki pidid aga tunnistama veerandfinaalis lätlase duo Kristiina Jautsema paremust. Suvepealin Pärnu meid mõnusa ning meeleoluka rannavoole ilmaga taaskord vastu ei võtnud. Seepärast tänases saates pöörame vähem tähelepanu meile lahutusele ja rohkem analüüsime seda võrratud pallimängu. Veerandfinaalid olid rasked nii mängijatele kui ka võttegrupile, kuna tunne oli märjem kui veepalli MM-il. Esimeses veerandfinaalis läksid vastamisi juba tuntud paarid Krahpipes tiim Kai Sarak ja Petrohpov Jaakel. Avageimi läksid juhtima 10-6 Petrohpov Jaakel, kes eelmisel Pärnu etapil tundsid end rasketes ilmastikoludes väga kindlalt. Algedu mängisid Kai Sarak aga viigiks 15-15. Edasi mindi punkti heituses, seisuni 20-20. Otsustavates punktides olid kindlamad Petrohpov Jaakel, kes võitsid ka geimivõidu. Teises geimis avanesid taevaväravad veelgi, aga kellegi mänguindus see ei vähendanud. Geim möödus ülimalt tasavägiselt, seisuni 17-17. Peale seda said Arakais ühe ning Petrohpov Jaakel 3 punkti. Seega seisul 20-18 tundus, et võitja on kindel ja vähe oli neid, kes uskusid, et sellises ilmastikuolus leiduks motivatsiooni lõpuni pingutada. Nüüd tegi aga Maksim vastastele kingituse ja ei suudnud tühjalt võrgult palli puhtalt maha lüüa. Küllap oli tahtmine võita niivõrd suur. Selline vastaspoole eksimus andis kui ime rohtu Kai Sarakule, kes nüüd võitsid 3 punkti järjest ja samade punktidega kui esimene game lõppes ka see 22-20. Võidurõõmu sai aga nüüd nautida Krahpipes tiim. Kolmandaks otsustavaks geimiks sobitasid suuremad sinasõprus tuule ja vihmaga just Krahpipes tiim, Kai Sarak. Geim võideks tulemusega 15-9 ja kogu mäng geimidega 2-1. Poolfinaalist tuleb eestlastele vastu eile vaid võitja tunnistanud tugev Venema duo Iholetov Jutvali. Teises veerandfinaalis oli võistlustules üks Eesti paar. Raud Jaanile astus vastu Vene duo Safonov Karpuhin. Esimeses geimis ei jätnud venelased midagi juhuse hooleks ja tartlased mängiti üle punktidega 21-16. Teine geim kahjuks samuti muutusi mängu ei toonud ja rannatuultega mitte harjunud Raud Jaani said kuivad ridad selga tõmmata ning samut Tartu poole seada. Aga enne seda andsime mõlema veerandfinaali kaotajatele võimaluse tunda on osanad televisioonist. Kohe näeme,
kuidas neil tuleb välja mängujärgne intervjueerimine. Loodame, et pärast sellist teledebüüti reporterid endale ei napsa ja nad tulevad ikkagi ka järgmistele volleetappidele. Tere, tere vaatajad! Me oleme sõpradega Pärnu rannas. Lõpetasime mängimised, saavutasime mõlemad 5. ja 6. koha. Teie mängu ei näinud, kuidas läks, mille taha jäi. Et tegelikult teises gameis oli nagu kaks matchpalli, aga ei suutnud neid nagu realiseerida. Mina nagu tegin vea, olin võrgus ja siis kõik läks teist moodi. Ja mina arvan, et ikka see on hästi, et me kaotasime. Sest nagu te näete, Pärnu ei ole nagu suve pealin, aga mingi ma ei tea, mis. No kuidas teil läks? No meil läks natukene kehvemin, et ikkagi ei saanud isegi game võitu kirja, nii et vastane suutis seda tuurt natukene paremini kasutada ja võitis kindlalt ära. Vastane oli sümpaatne ja mängis üle lihtsalt. Natuke võibolla jäi õnne taha ka. Siuks ilmaga on väga raske leida motivatsiooni mängutahetne. Kus teie selle leiate? No et tegelikult sellise ilmaga pole vaja leida motivatsiooni, kuna kui sa ei jookse, siis sa saad nii külma, et sa lihtsalt nagu te näete, et isegi on natukene raske rääkida. Nüüd lähme aga edasi meeste poolfinaalidega, mis toimusid samaaegselt kahel väljakul. On teada fakt, et õnn soosib tugevaid ja nii ka seekord. Kõik, kes on siiamaani jõudnud, saavad edasi mängida juba vihmavabas keskkonnas. Esimeses poolfinaalis olid vastamisi Safonov Karpuhin Venemaalt ja Abolins Regza Lätist. Juba veerandfinaalis head mängu näidanud ja Raudianit võitnud Vene duo oli võimas ka selles kohtumises. Lätlasi võideti kindlalt kahes keemis punktidega 21-17 ja 21-16. Teine poolfinaal pakkus meile suurt huvi, sest vastamisi olid meie oma Krah Pipes tiim Arakais ja esimesel päeval võitmatuna mänginud Vene duo Liholetov Jutvali. Vahepeal tuule omadele almustinud Arakais läksid eneselegi üllatuslikult avakeemis juhtima 15-6 ning tekkinud edu käest ei antud ja keemi võit saadi tulemusega 21-14. Teises keemis läksid punktidega 7-4 juhtima Arakais edasi 9-5, 11-6. Seejärel jõudsid venelased vaid 2 punkti kaugusele, aga sedagi vaid ajutiselt. 18-14 oli seis peagi tablool. Venelased korraks selle ärkasid 20-18, aga see oli ka kõik. Nüüd võisid nad hakata pronksmänguks valmistuma, sest Krah Pipes tiim Arakais sammusid keemidega 2-0 kindlalt turniiri finaali. Mõne sõnaga veerandfinaalist. Esimene game kaotsite napilt, teises gameis tulite rongijalt välja. Mis sai otsustavaks? Otsustavaks sai võib-olla see, et me mängisime hommiku esimese mängu enne neid veel. Saime natukene juba harjutada sellise tuule ja vihmaga. Et võib-olla ei teagi. Ja teises gameis oli me ka seal taga vist mõne punktiga. Selline tunne oli juba, et ei tahagi enam mängida siin. Et võiks juba koju ära minna, aga siis kuidagi teise game võitsime. Siis kolmandas läks ka punkt, siis enne lõppu saime ilusti ette ja siis olidki nad murtud. Tahtsin teda, kuidas on selle motivatsiooniga sellise vihmase ilmaga, nagu veerandfinaal oli? No nagu Argo ütles, et ega seal Petrovko veakeli vastu vahepeal oli küll selline tunne, et külm ka ja tõesti lõdis, et seal tahaks parema meelega ära minna, aga noh, kaotada ka ikka ei taha ja lõpuks, kui võimalus tekkis, siis ikka pingutasime lõpuni. Ja nüüd pole enam kuskile tagasi teed, nüüd tuleb nii mängida viimased mängud ka ära. Lähme nüüd selle poolfinaal mängu juurde. Siin juba oli teil mäng palju kindlam või olid vastased kehvad? Vastased olid ka, jah. Eks me otsime kõvemat vastupanu, aga võibolla tõesti see, et me olime tuulega vähe harjunud ja nemad võibolla pole trenni teinud ja saime selliseid kerged punkte. Servist otse tuli ja siis meil Vene poistel võibolla läks vähe selline motivatsioon ka maha, vaatasid, et ei õnnestu midagi. Ja saime jah suht kerge vaeva, kui võiks ütelda, kergemini kui need esimesed kaks hommikust mängu. Millised on need võtted või nipid, mida peab arvestama just tuulega mängides?
No tuulega on eelis selline keskmisest osavamatel mängijatel, et sellised pikad ja väga võimsad tihti peale tuulega nii head ei ole, et eks see ilm täna on tegelikult nagu meie kasuks ka natuke töötanud, et see poolfinaali vastane tegelikult ju mängivad maailma karikal ja ma arvan, kui siin sellise sooja tuuletu ilmaga, siis meil oleks ikka väga raske olnud nende vastu mängida, aga eks tangi tuulega tuleb lihtsalt osata arvestada, kogu aeg pea peab ka töötama, et kuidas, et pall ei lähe mitte täpselt sinna, kuhu sa annad, vaid pead ka tuulega arvestama ja see ongi põhiline. On ka mingid erilisi, kas kätt peab teistmoodi hoidma või mingid, et lööta ainult alt rohkem või on mingid sellised konkreetsed asjad, mida tuleb teha tuuli silmaga? Noh, esiteks natuke madalamalt mängida, et kui palli väga kõrgel anda nii vastuvõtul kui tõstel, siis tuul liigutab seda rohkem ja noh, lihtsalt peab kuni viimase hetkeni kogu aeg jalgadega töötama, et ei saa loota. Kogu aeg peab arvestama, et tuul palli liigutab. Kas tuuli silmaga on vähem lööki ja rohkem sellised üleandmisi? No pigem jah, sest sellist väga täpselt ideaalset tõstet on ikka väga raske saada sellise tuulega nagu juba täna, et siin tuleb mängida ikka sellise pehmema löögi peale, et mitte eksida ja anda vastasele võimalust eksida. Mõni on proovinud serviga, et löövad hästi kõrgele taevasse servi ja siis tuul kannab. Kas see, et siin selleski viimases skeemis oli näha, et vastane üritas korra, see ei tundi hästi välja, et mis pärast siis asjaga proovitakse? No mida kõrgemal pall, seda rohkem ka tuul teda liigutab ja eks kui ta ikkagi platsile tuleb, eks ta on ebamugav võtta küll, aga samas sellise protsendiga nagu Petrov Poviakel ja ka poolfinaalis prooviti, et iga teise eksid, noh siis pole jälle minu arust sellel mõtet, aga eks iga mängija ise teab, kuidas tal see serv kõige parem on. Meeste turniiril selgitsid kolmanda koha oma vahel venelased Liholetov Jutvalin ja lätlased Apolins Reksa. Mõlemad parid olid täis mänguindu ja võidutahe. Esimeses skeemis suutsid oma oskusi paremini realiseerida venelased tulemusega 21-19. Teises skeemis tabasid tõusvaid tuuleile paremini naabrid Lätimaalt ja võtsid põneva lõpuga skeemi võidu samuti 21-19. Seega pronksmedalite nimel tuleb pingutada veel üks skeem. Selles skeemis oli kõigi lätlaste kõrvastuseks parema soos vene duo, kes punktidega 15-9 kindlustas omale mänguvõidu ja seega ka pronksmedalid. Enne kui suundume meeste ülipingelise finaali juurde, vaatame põgusalt, kuidas läks naistel. Sarnaselt meeste turniiriga puudus ka neil niru ilmatõttu suurem vaatajaskond. Naiste poolfinaalid olid lätlaste ja venelaste siseasi. Ükski eestlane parimate võitusesse täna kahjuks ei sekkunud. Nii et taaskord peavad kõik Kist Nõlvaku fännid ootama, aga ega küll küllale liiga tee, nii et küsimusi, mida need küsida, võite meil ikkagi juurde saata. Esimeses poolfinaalis selgitasid finaalikoha omaniku vene paarid Jartsutkina Rastikus ja Mosseieva Sõrtseva. Avakeemis näitsid üleolekud Jartsutkina Rastikus, võites keemi 21-12. Teises keemis lasti aga jalg sirgeks ning keimi kaotus tuli vastuvõtu tulemusega 21-7. Kolmandas keemis hakkas taas kõik nullist. Mõlemad paarid mängisid kindlalt ning keskendunud. Võitja selgitamiseks mängiti tavapärase 15 punkti asemel 17 punktini. Väheste mees pealt vaatate kurvastuseks pidid napimas rõivas olnud neiud kaotuse vastu võtma keimidega 2-1 ning finaali sai Jartsutkina Rastikus, kellele teisest poolfinaalist tuli vastaseks Markova Alova, samuti Venemaalt. Naiste finaal oli seega vene naiste siseasi. Esimeses skeemis olid paremad Markova Alova tulemusega 21-17. Teine skeem see vastu oli tasavägisem ning mängupõnevust jätkus viimaste punktideni. Sarnaselt esimesele skeemile suutsid võidu võtta Markova Alova, kelle kaela täna riputati uhked kuldsed medalid. Kuidas jäid mänguga rahule teiseks tulnud Jartsutkina Rastikus ning miks nende arvates Eesti neiusid nelja parema hulka ei jõudnud, kuuleme kohe. Our first game, it was very difficult. This weather is not specially for beach volleyball. It's really difficult. It's a too big wind and rain. It's too cold.
Because the weather in Estonian is very bad for beach volleyball, I think. And it's too difficult to train in the, this place. So Brazilian American teams is the best in the world because they have very perfect weather. Hoolimata nigelast ilmast oli platsi äärde kogunenud ka mõni pealtvaataja. Nii et enne seda, kui suundume pildi heliga meeste finaali otsustavate punktide juurde, kuuleme, mida tõelistele võrkpallifännidele öelda on. Leidsime ka see, et põnevat finaalmängu on ikkagi üks pealtvaataja tulnud. Räägi, miks sa tulid tänasel tuulisel ja vihmasel ilmal siia Pärnu randa? No ükski ilm ei jäta mul tulemast vaatama seda võrkpallimänge. Kas sa oled igal turniiril Pärnus kohal? Jaa, ikka. Kuigi mul tundub, et siin väga kaua see asi ei kesta sellise tuulega, et vastu tuult tuleb lüüa. Kas sa ise käid ka harrastad võrkpallimängimist? Vahest küll, aga täna üks ilmaga ma ei mängi. Kellele sa Eesti paaridest või üldse siin põhjalt hoiad? Arak ja see... Arak ja Kais, jah. Oled nende edenemist muidu ka jälginud kõrvalt välisturniiridel Tallinnas või Tartus? Ikka. Käid ka väljaspool Pärnut turniire vaatamas? Kui saan, siis lähen. Ise oled ka võrkpallipõlvest harrastanud? Olen küll, aga pärast põlvevigastust enam ei mängi kahjuks. Nüüd käin ainult vaatamas. Väga hea. Aitäh sulle ja loodame, et siis meie poisid võidavad. Loomulikult loodame. Edu neile. Kohe näeme. Kas pealt vaatad soov, ka täitub ning Kais Arak finaali võidavad. Kuna saate alguses lubasime, et selgel on näitama pikemalt pallivahedusi, kus kutsusime geimide otsustavad punkte kommenteerima Eesti parima võrkpallikommentaatori Mehis Merilainen. Kuuleme ja naudime üldse võrratud mängu. Vastuvõtma ja 19-17 on siis esimest geimi Safonov Karpukin läinud juhtima. Otsustavad punktid esimeses geimis. Hädast oleks nüüd Arak Kaisile punkti vaja. Kais võtab servi vastu, Arak tõstab. Ja pikki piiri Kaarel Kais. Lööb siis palli vastaste väljaku poolele ja 18-19. Kõik on võimalik. Ja just siin täna ka eelnevates mängudes nii veerandfinaalis kui ka poolfinaalis on Arak Kais raskes seisust välja tund ja loodame, et ka esimene geim suudetakse enda kasuks pöörata, kuid, Kaarel Kais eksib pallingul. Tugev tuul aitab ka veel natukene kaasa ja oma paar-kolm meetrit läheb see serv auti ja esimene geimpall 20-18. Safonov Karpukinil. Arak võtab vastu. Kais tõstab ilusti tühi võrk, kuid Arak ei suuda seda palli maha lüüa. Ja Kaarel Kais saab küll kaitses käed alla, kuid pall läheb siiski kõrge kaarega auti ja esimene game 21-18 finaalmängus siis Safonov Karpukinile 1-0 ja 19-14 5 punktine eduseis teises gameis ning taas siis Argo Arak ja tahtis küll üles hüpata rohkem, kuid just tuli kõva tuulehooge, kuid serv oli ikkagi nii hea, et tõi punkti ja on nüüd seistab lool juba 20-14 Arak Kaisil. Esimene game pall teises gameis. Ava game siis Safonov Karpukinile 21-18. Nüüd Araku serv läheb auti ja taas 7 punkti mängitud. Ja paarilised siis taas vahetamas pooli, et oleksid võrdsed tingimused. Nii siin väikese tuule või ka muude segavate asjaolude tegurite suhtes, et kahes esimeses geimis siis, mis mängitakse 21 punkti, nii iga 7 punkti järgi vahetakse pooli ja otsustavas kolmandas geimis iga 5 punkti järgi ja otsustav geim siis mängitakse 15 punkti ja teine geim 21-15 Argo Arak Kaarel Kaisile ja finaalis siis 7-5 1-1 finaalmängu kolmas otsustav geim 10-7 Arak Kais juhtimas. Samad paarid olid ka esimesel võistluspäeval omavahel vastamisi pääsuest uue parema hulka ja siis Safonov Karpukin võitsid 2-1 otsustava kolmanda geimi 19-17. Nii et omavahel
kaks võrdset paari, kaks tugevat paari siis jõudnud finaali. Ja finaalis võitja selgitamiseks läheb siis vaja otsustavat kolmandat geimi ja nüüd eksivad rünnakul Safonov Karpuhin ja 11-7. Kolmas game, 12-14, järjekordne matchpall. Just kõige parem vastuvõtt. Kaarel päästis selle palli, kuid rajuks ja Argo lööb natuke liiga tugevasti seda palli. Siin tugeva tuulega ka. Ei olegi palju vaja. Pall maandub audis ja 13-14. Ei saa kuidagi seda. Viimast punkti. Arakais kätte. No nüüd tuli tugev tuul just servi ajal ja Arakais on võitnud otsustava kolmanda geimi 15-13 ja sellega ka Viking Line Cupi turniiri siin Pärnus aastal 2012. No ega vastane oli ju tugevast puust, et eile neile 2-1 kaotasime ja oli näha, et nemad olid ka tuulega päris osavad mängijad mõlemad, et oli raske mäng ja et lõpuks võitsime. Aga. Mis siis see täna tegite paremini kui eile? Ei oskagi öelda, et eks võibolla tekis siuke hea emotsioon, et hommikust siin alustasime, tulime rasketest seisudest välja, järjest võitsime, see oli meil juba neljas mäng ja ma arvan, et lihtsalt selline hea emotsioon ja ega me midagi väga teistmoodi ei teinud, võibolla ise natuke vähem vigu, natuke kindlamalt mängisime. Kas tuulega mängides, kas siis väsib vähem või rohkem? Siis väsib ikka tunduvalt vähem, sest pikki paljavahes eriti pole ja et eriti hüpata ka ei saa, et selline rohkem peaga mänge selline täpsuse ja klõbistamise peale minnakse välja, et sellega jõud ja võimsus seal ei saagi nagu maksusele paha tihti. Et jah, täna neli mängu nagu või eelmine nädal kui Tallinnas oli, siis et esimese kahe päeva või esimese kahe mänguga olime rohkem mina olin väsinud kui täna selle nelja mänguga. Muidu medaleid ei anta suvevoole või rannavoole etappidel. Kas see, et nüüd on uhkem ka, et on medal kaela riputadakse? Ikka, igal juhul on hea, et vanasti olid Eesti turniiridel ka karikad ja ikka selline hea mälestus jääb vähemalt. Et ikka ilus, kui ikka midagi sellist, mis alles ka jääb antakse. See turniiri võit andis kindlasti sellise positiivse laengu ja eks ta oli ju tegelikult ikkagi kõige suurem turniir, mis selle aastal Eestis on. Et väga, väga hea meel on selle võidu üle, aga meistrivõistlustel tahaks ka ikka hästi mängida. Eelmisel korral küsisime teilt, millal toimus viimati Pirital rannavolle etapp. Õiget vastust, et 2009. aastal ei saatnud meile ka keegi. Seepärast anname välja järgmises saates juba poole rohkem auhindu. Selle saate küsimus on järgnev. Kas Eesti meistrivõistlustes võivad osa võtta brasiillased? Viker kaarest laulan, soojust värde rõõmu. Vaadust soojust värve rõõmu. Nagu täna veendusime, Pärnu rannavormi veel saavutanud ei ole. Küll aga Eesti mehed on hea soos ja võideti rahvusvaheline turniir kindlalt. Samuti on mulle teileks hea uudis. SMS mängijate vahel ositakse välja viimases saates ja suurepärane rannavõrkpall. Nii et soovite saada järgmiseks suveks vormi, saadke SMS-e ja võitke see pall. Samuti on lubaduse, et järgmine kord Pärnus kui toimub siin Eesti meistrivõistlused, lähen mine ujuma. Olgu ilm milline tahes, aga nüüd pallid värku. Soojust värve rõõmu, vabadust. Tonibet esitleb Rannavolle Premium 7 Grand Prix. Sellel nädalavahetusel Pärnu rannas Vitautas Cup laupäeval 28. juulil algusega kell 10.00. Finaalid pühapäeval 29. juulil alates kell 11. Kaasa mängivad Viking Line, Gold Sign, Europark ja Hartwall Jaffa. Ametlik vesi Vitautas. Meediapartnerid Spin FM, Kanal 2 ja Delfi. Eesti võrkpalli toetab Kredit 24. Tonibet.